Aytmatneɣ suytmatneɣ, azul xawem deg useddi wanitati deg umerqi i d-itasen di ijj n ḍḍerfiya, itɛic Arrif ijj n lḥala xaṣṣa. Nhra ma nga aṭas n lmuqeddimat, nhar-a di lḥelqa-ya tanitati kineɣ رئيس الجهة n Ṭanja Tiṭwan Lḥusima, الأمين العام n حزب الأصالة والمعاصرة, Si Ilyas Lɛumari. Ntarḥab zayc Si Ilyas. شكرا, tanemmirt a Ramsis. Si Ilyas, نلاحظ مؤخرا بأن من بعد الغيبة x وسائل الإعلام مجموعة من الحوارات usint-id mtabaɛin, la ttilfaziya la kid مواقع إلكترونية. Neẓra France 24, neẓra BBC, Hespress. Nhar-a ɛawtani qa-c ḍayf xaneɣ, ma manaw-ya yus-d ɛadi من بعد مجموعة من الأحداث, niɣ أنه tuɣa-t Ilyas yuca بأنه ضروري ad iffeɣ di lmerḥala-ya? لا، أولا عادي. Wa ǧi ci dra taya waha. Kulci min ra ntegg d rxedmet, ira ad teǧǧa itwakab-it liɛlam. Ssawareɣ deg-s. Rxedmet n ljiha, niɣ rxedmet n lḥizb. ربما gi dra taya mi xed ssiwred ineggura, li'anna usin-d deg ijj n lweqt, niǧǧan d andi n Lḥusima, deg-s liḥtijajat yudan x baɛḍ lmacakil i yeǧǧan tɛic-itent Lḥusima. Nec, li'anna d arrayes n ljiha n Ṭanja Tiṭwan Lḥusima, li'anna Lḥusima aqa-tt d ijj n tendint zi tmenyan n ddam i yeǧǧan gi ljiha, ixeṣṣ-ayi ad ssiwreɣ. Iden ssiwreɣ. Mamec twara rxu بأن أبرز قضية yeǧǧan di Lmeɣrib niɣ di Arrif هو الحراك الاجتماعي, tsemmit cek بأنه احتجاجات di tendint n Lḥusima. Nec akic bdiɣ ɣa mani yewḍent, يعني من بعد 7 شهور niɣ 8 شهور, nhar-a neẓra بأنه dinni مجموعة من الاعتقالات، أزيد من 100 اعتقال. Cek كرئيس بطبيعة الحال n ljiha, كفاعل سياسي، كميس المنطقة. من القراءة i ticc di manaw-ya, mayemmi niweḍ ar ddaraja-ya tanitati? Iwa d manaya, tebdit ssu'al amya. Maɣar newweḍ ar ddaraja-ya tanitati? Wa nzemma nessiwer x nnatija mara ur neǧǧi ci nessen lbidaya. Nzemma nessiwer mara ur nessin ci di umur d imezwura. Nec nniɣ, ur ǧi ci awar d amezgaru t-id-ɛiniɣ. Nniɣ-t xa Rebbi zeg wami. Nniɣ-t qber manaya. ربما nniɣ-t ɛamayen qber, walakin nniɣ-t s ijj n ṣṣawt d murtafiɛ, ijhed. Nniɣ-t ɛam zeg wami. Ur ǧi ci nec wa t-innan. Nnan-t bezzaf d iwdan. Ur ǧi ci x Lḥusima waha. Ur ǧi ci x ljiha waha. X Lmeɣrib am X Lmeɣrib am ikmer. Camuk nniɣ gi min iɛdan, yinni da yesteqsan. Nniɣ-asen ataf mri ur yuqiɛ ci manaya, ataf twafaj'eɣ. Mri ur d-ffiɣen ci iwdan ad ṣwiyen, ad ṭalben, ataf nniɣ-as ci n lḥajet ur ǧi bu tnin tat. يعني cek tuɣa tweqqɛed manaya ad yewqeɛ? Tweqqɛeɣ manaya ktar zi manaya. Ur t-tweqqɛeɣ ci gi Lḥusima waha. Wa ɛad qqaɣ-t. Ɛad tweqqɛeɣ-t g imukan nneḍnit. لأن الأسباب i iteggen manaya ǧǧant, nessen-itent. Li'anna mi itɛna bnadem isɣuy yiwen. Zeg uḥamuc akkuḥ ṭṭawen ameqqran. Aḥamuc akkuḥ ur isɣuy yiwen mara ur c-iǧǧi jjuɛ. Aḥamuc akkuḥ ur isɣuy yiwen mara ur ihrik. Qa kif kif. Bnadem iǧǧan d ameqqran, d argaz niɣ d tamɣart, ur d-iteffeɣ ad isɣuy mara yufa, mara ur ihrik, mara ur deg-s jjuɛ. يعني mara ur ixeddem. Fi lmenṭiqa-ya qa cek liḥtijajat yuqɛen? La. Ruxa dinni bezzaf, ur ǧi ci amya s-neqqar. Wac aqec. Ur ǧin ci ɛayrin. Nec aqay, ma aqay niɣ ur ǧiɣ, الأسباب ǧǧant. الأسباب ǧǧant. الأسباب ur ǧi d bnadem bac ad t-neṭṭef. الأسباب ur ǧi d tacejjart bac ad tenqes. La. الأسباب d lxedmet i ixeṣṣ ad t-neffeɛ iwdan. Nec nniɣ ur ǧi nec i t-iqqan. Qqant الأرقام. Tessufuɣ lḥukuma ktar zi 90%, necc qqareɣ 97% seg tḥudriyin d tḥudriyin. D iwdan kulci. Ur teǧǧi ci ɣir Lḥusima. Necc qqareɣ dagi ljiha ma yeǧǧiɣ. Lḥusima, Wezzan, Ccawen, إلى غير ذلك. Wa xeddmen ci. Wa xeddmen ci. Di الجزء الثاني من السؤال, nniɣ, yeɛni, niweḍ ɣar nhar-a ɣar liɛtiqalat. Ma labud annahu wenni ihercen isɣuyu x rḥeqq-nnes, annahu neɛtaqel 100 waḥed, تهم ثقيلة، محاكمات. Ruxa necc iqseḥ ad ak-iniɣ ttuham. Necc niɣ d ḥedd nḍen-it. Necc tamneɣ s ict n lḥajet. المتهم بريء حتى تثبت إدانته. Ruxa min qqaren iwdan, d min qqarent السلطات العمومية. Widak sen-d ifesren. Necc ur ɣari bu ṣṣifa كرئيس الجهة. Ur ɣari la سلطة. كفاعل سياسي. La ṣifa. وحتى كفاعل سياسي. فاعل سياسي min itegg? فاعل سياسي iteṭṭar lmuwaṭinin. فاعل سياسي ur iteṭṭef ci lmuwaṭinin ɣar rḥebs. فاعل سياسي ur issufuɣ ci lmuwaṭinin zi rḥebs. فاعل سياسي ur itehhim ci lmuwaṭinin d lmuwaṭinat. فاعل سياسي iteṭṭar lmuwaṭinin d lmuwaṭinat. Ta d lxedmet-ines. Ti ɣas gi lqanun, ti ɣas gi ddustur. ولكن necc qqareɣ دائما بأن الاعتقالات ur tḥellin ci lmuckil. Ur tḥellin ci lmuckil. Yemken ad ɛerqlent, yemken ad sbeddent, walakin ur tḥellin ci lmuckil. Ur tcili أول مرة nteṭṭef iwdan gi Lmeɣrib. Qbel listiqlal, mbeɛd listiqlal. Gi lweqt n listiɛmar, macḥar yeṭṭef listiɛmar d iwdan? Macḥar yenɣa d iwdan? Walakin listiɛmar yuɣu. Mbeɛd listiqlal, iwdan, macḥar iwdan i ra tteffɣen, sɣuyyiwen, ṭalaben, macḥar ṭṭfen, macḥar nɣin, macḥar mi qerɛen. Nḥell lmuckil? La, ur t-nḥell ci. Lmuckil netḥella lmacakil mara naxasent. Nhar-a necnin. Lmes'ulin, kulci mes'ulin x min itewqiɛen. Zi lḥukuma, zi laḥzab, zi ljemɛiyat, zi lmuntaxabin, zi lmuteqqafin, zi lmuwaṭinat u lmuwaṭinin. Walakin lmes'uliya dags darajat. Lmes'uliya dags darajat. Muqeɛ neqḍa x lasbab i yeǧɛlen iwdan sɣuyyiwen, am widak-nni ɣa yeǧǧin aḥamuc d akkuḥ. Mara ur yufi ci aceffay. Labud dags jjuɛ wa yesɣuyyiw. Min da sɛan gas nek d agmand, bac ur yesɣuyyiw. Niɣ ixeṣṣ ad nḥasen ḍebba aceffay, bac ad t-isew, bac ad isɣed, bac ur yesɣuyyiw. Min fehmeɣ seg wawal بأن المقاربة, yeɛni الاعتقالات, yeɛni yella tesqara ccɣel n l'insuline, tesqara الألم فقط. Tanitin ur ǧǧi ɣa-neɣ waha, tagi lɛalam. Liɛtiqalat ur tci bu d lḥell. Lmuwajahat ur tci bu d lḥell. Lḥell huwa muxa nfekkar kulci, ad naḥ nḥell lmuckil. Muckil-nni d-iǧǧan gi Lḥusima, necc nniɣ-t, ssiwleɣ xas. Li'anna wajib a xas ssiwreɣ. Rubbama ɣelṭeɣ, wa teɛtarafeɣ. Ur ssiwreɣ ci qbel. Rubbama ɣelṭeɣ. Ur ǧǧi rubbama ɣelṭeɣ. Ur ssiwḍeɣ ci l'alam i yiwdan qbel. Walakin am qqaren Ifransisen, jamais trop tard. Yeɛni ɛad dinni, mamec ɣa, yeɛni ur ǧǧi ɛad dinni, ixeṣṣ-aneɣ a neg. Ixeṣṣ-aneɣ a neg. Mara neɛḍer ɛamayen, niɣ ɛam u neṣṣ, ur nebdi ci, ixeṣṣ a nebda. Waxxa, cekk مثلا كفاعل سياسي d الرئيس n ljiha, man lqira'a i ɣarec di ssinaryu n lmusteqbel n manawya marra, من بعد الاحتجاجات، من بعد manawya iweqɛen liɛtiqalat, man lqira'a i ɣarec? Ɣari tnayen les scénarios, wa nniɣ-tent. Dinni ijjen n lmuḥasaba d lmusa'ala. Wi t-ɣa yeggen? Niɣ wi t-iteggen. Tegg-it lberlaman. Ɣas lḥeqq ad ig lejna n ttaqṣi. Yemken ad aneɣ-inin rux uzemmam memnuɛ gi lqanun, li'anna lmilaf meɛruḍ amam lqaḍa, walakin ur ǧǧi ci kulci lmilafat meɛruḍin amam lqaḍa bac ad neg lejna n ttaqṣi. Yemken lmejlis laɛla n lḥisabat, ad imares ijj n ssulṭa zi ssuluṭat-ines, ad ixzar maɣar lbernamaj wa itwanfed, wa g ɛeṭṭan, man lasbab. Imken, رغم أنه baɛḍ iwdan nnan-ayi qa, nec wa tfhimeɣ ci gi lqanun bezzaf, nnan-ayi gi lqanun wa tzemmar, nec qqareɣ-as imken nniyaba lɛamma, akin ɣar-s ttaḥqiq ikmer s lḥukuma, lmuntaxabin, d iberlamaniyen, kulci. Mes'ulin ad ɣar-sen ttaḥqiq. Maɣar ijj n lbernamaj. Taytin, wa d ijj lxeṭṭ. Lxeṭṭ ttani, ssinaryu ttani. Lxeṭṭ ttani, huwa naḥa iwdan as inin neɣleṭ. Din ccajaɛa, nhar lfaɛil ssiyasi di Lmeɣrib, niɣ lmes'ul. Nec beɛdin qqareɣ-t. Nec qqareɣ ɣelṭeɣ. Rux lɣalaṭ-inu d akkuḥ niɣ d ameqqran, ɣelṭeɣ. Min di tɣelṭeḍ a Si Ilyas? Ɣelṭeɣ li'annahu Manarat Lḥusima twaweqqeɛ gi 2015, 2016, ixeṣṣ ad taf wa ktifiɣ ci s wawar, ad taf uriɣ, giɣ rasa'il rasmiya i lḥukuma. Kullu qiṭaɛ i yeǧǧan iweqqɛen dinni. Taf uriɣ-as i ssiyid ra'is lḥukuma. Walakin wa uriɣ ci. Ila ssawareɣ akid-sen. Nniya wa d ayi-tenfeɛ ci. As iniɣ i iwdan xir ɣar-i nniya ṣadiqa. Iwdan wa tetten ci nniya ṣadiqa. Iwdan tetten nnata'ij. Tetten ci nniya. Nniya-inu ɣar-s min zzay-s ɛeggen. Ira ɣar-i nniya ṣadiqa. Qqareɣ-as lɛella wa ɛasa lḥukuma ad traḥ ad texdem bla ma nɛayeb waya waya. Tufid annahu wa dinni bu natija. Nnatija wa teǧǧi ci. Wa d as-uriɣ i lḥukuma ḥetta wami d-tusi-d lfajiɛa n lmerḥum Muḥsin Fikri. Ɛad i uriɣ. Mbeɛd ɛam n aruṭar, nec ka ra'is ljiha. Lidalik, nec mi sen-qqareɣ i iwdan, ɣar-sen lḥeqq ad iḥasben. Ɣar-sen lḥeqq. Umi xa iṣewwten iwdan n Lḥusima, 45000 iwdan i xa iṣewwten. Wa xa iṣewwten ci bac ad geɣ ḥusn nniya. Wa xa iṣewwten ci bac ad ssiwreɣ ag lḥukuma. Bac ad txedmem. Xay, bac ad ssiwḍeɣ lmacakil-nsen. Min yeǧǧan gi lixtiṣaṣ-inu, ixeṣṣ-iyi ad t-geɣ. Min wa yeǧǧin ci gi lixtiṣaṣ-inu, ixeṣṣ-iyi ad t-ssiwḍeɣ ɣar ṣḥab lixtiṣaṣ. Wa t-giɣ ci. Iden ɣar-i tnayen n leḥwayej. Ma imma ad ttwaḥasbeɣ, ma imma as iniɣ i iwdan ɣelṭeɣ, ad sen-ṭalbeɣ lmusamaḥa. Wa d ci bu d rɛib taydi. Twalid yemken aɛḍa n ṭarwa n lmenṭaqa. Wa d ccɣel-nsen. Fi nihayat lmaṭaf, gi lḥayat, acmi linsan itidrek laɣlaṭ-ines, wa teǧǧi ci bac iwdan ad t-ɛḍaren niɣ wa t-ɛḍaren. Abadan. Li'anna l'asasi huwa lqanaɛat-ines. Li'anna nec wa ɣar-i ci g ufus-inu bac ad ḥelleɣ, min ɣar-i giɣ-t, giɣ kta. Giɣ kta. Ljamiɛa uciɣ-as din 10. Fiha mi ɣ uciɣ-as din 10. L'hôpital n lkunsir, fiha mi ɣ uciɣ-as din 10. Reɣm nhar-a, توضيح n wazir reɣm nhar ziɣ ssiyid wazir ṣṣiḥḥa مع كامل الأسف. Iqqar bi annahu Allah iɛemmer hada, ssneɣ-t. D ameddukel-inu, mmi-s n tmurt-nneɣ. Manaya ma iqqar-it netta, qa d lmuṣiba. Mara urin-as, ktar zi lmuṣiba. Iqqar-as wa d-nɛerri bu tmenyat, qa abadan, abadan, a yuma, abadan. Abadan, a yuma, abadan, abadan. Ad k-t-mreɣ, ruḥ axṭay d adur, yakum tuceɣ s larqam, qa nec ggwaɣ, qa dureɣ, li'anna lḥukuma tessawar, ixeṣṣ-ay dureɣ. Aqad. Gi nhar n 28 abril 2016. Nessaɛ dagi ddura-nneɣ gi lmejlis. Littifaqiyya. Littifaqiyya. Niǧǧan yusi-d lwazir. Uriɣ-as bac ad yas. Yusi-d ifiɛma akidi, gi tilifizyun, gi maqer n ljiha, nhar n 23 may 2016. Gi cahr 5. Ɛam. Zi ssinni, sqadeɣ-as din 10 i lwazir gi 2016, gi uktubar. بالأمر بالصرف الرقم، qa mani aɣ-tgi وزارة المالية، 379، rraqem n mandat mi zi-s d-raḥ. Netta ifiɛma bac ad yeṭṭef din 10, aqa-t gi littifaqiyya. Dagi-s d lwizara Ca suceɣ din ɛacin, lwizara i d-ɛaysɣen matériel. Netta di ttewḍiḥ yenna بأنه tuɣa din nican littifaqiyya nneɣni tuseddar. Abadan. 2017. Abadan, senneḍ. Lwazir yari-d tinɛacin. Ad ḥemḍ ɣas dinni, yari-tent-id lwazir, anɛam a sidi, gi nuwembir 2016. Nec wa mi tent-id-yara lwazir, tumi d-barḥen zi trésor, nec ur zemmaɣ ad tent-ṣarfeɣ. Ixṣṣ-i ad geɣ ddura. Gi ddura nneḍni. Gi ddura nneḍni tenmaẓ n 2017. Ur uciɣ ci tinɛacin i netta, rux-nnit. Amuk iqqar ux, uciɣ-asent i وكالة تنمية مناطق الشمال. وكالة تنمية مناطق الشمال txeddem, tesɣi-d matériel, aqeddini. Učči netta. Ṭud isɣi, u ixdim u kada. Ḥcuma. Taḍarub wani tati wizara, qqar ux hada wa lmuckil. Ur d-iw bac ad isɣed. Amuk d as-nniɣ gi lijtimaɛ nni ɛdana g lḥukuma. Qa manaya l'arqam, min teqqam mya. Mara trajam d wanitin i ɛaysɣden iwdan xa tɣelṭem. Ceqqaɣ lḥaqiqa. Ta d lḥaqiqa. Tina d tiwriqin aqant. Ad tent-ncaqen g lbayan. Ad itwanca nhara. Di manaya ttewḍiḥ, di manaya. Di manaya ttewḍiḥ. Učči bwin učči. N wizarat lmaliya, d wakalat manatiq, qa tina d lmuassasat. Ha Ilyas yemken ad icetteḥ. Ha Ilyas yemken, walakin lmuassasat, učči bu weḥdi. Učči bu weḥdi. Lidalik, nessen ssi Lwerdi, ijj xi utaras, ijj xi uḍbib. Ḥawleɣ iḍenna ad as-geɣ tilifun, xa qqaɣ tiwdan. Ila tga-s tilifun, mkur nna yettjawab-ay-d. Iḍenna tga-s tilifun, bac as-iniɣ qa min d-neccaḍ aman, bac ur teggeɣ ci manaya. As-iniɣ qa min tegged aman, a duktur, a lwazir, qa manaya-nni, ur ǧǧi qqaɣ-as itcetteḥ, ḥcuma, ḥcuma, ur zemmaɣ ad semmaɣ lwazir itcetteḥ. Walakin lidara-ines, yemken ur teḍbit ci d imesrayen-a. Qa caqad l'arqam. Qa mestaɛedd, rux, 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 qa qqaɣ-as i lwazir. Mara yessenṭay, mara yetsennaṭay s tmaziɣt, d udec ad yawi lejna n tteḥqiq, mara yufa icetḥeɣ, niɣ manaya učči bu d manaya, nec mestaɛedd ad qeddmeɣ listiqala-inu zi ljiha, ad uhuɣ. Mara netta yufa min qqaɣ d ṣṣeḥ, netta ur yetqeddem ci listiqala-ines, wa ḥaca wa la yerḍa, ad yartaḥ d lwazir, yallah ad iɛtaḍa. Faqat. Di lqaḍiya-ya, tanita tin tessawal rxu mas'alat thiqa. Iwdan, rxu, ad aɣ-yawi ɣer ijj n ssu'al nneɣni, annahu, matalan, kenniw ka ḥizb tiwim-d ktar zi 40,000 di Lḥusima, u yeffeɣ-d ijj uḥenjar ɣayr muntami siyasiyan, Naṣer Zefzafi, iɛeṭṭar lǧamahir, ffɣen-d akis الأغلبية الصامتة والساخطة، teffeɣ-d ɣer ccariɛ, ما يدل عن فشل المقاربة n الأحزاب السياسية mkemmrent d lḥukuma-ya d lmes'ulin marra. La, beɛdin ixṣṣak ad tessned a yuma. Ad ur teffiɣ bu l'aɣlabiya. Ɣa bac u ɛawed tani nec ɛemmas ur ssiwireɣ s lmenṭiq n lkem. Wac bezzaf niɣ qlil. لأن الصراع، الاحتجاج، المنافسة، ur tewqiɛ ci s lkem. Idan ur zemmaɣ ad ak-iniɣ macḥar. Mačči bu d lxedmt-inu. Mačči bu d lxedmt-inu. Maca ffɣen-d iwdan. La, iwdan walaw ffɣen-d 10, بالنسبة i nec bezzaf. Nec ɣay 10, d 100, d 10,000, 100,000 kif kif. Li'anna ffɣen-d iwdan. Li'anna min da yethemman učči d iwdan faqat i d-iffɣen. Yethemma lmuḍuɛ mi ɣ d-ffɣen. Wac lmuḍuɛ-nni mi ɣ d-ffɣen ṣḥiḥ, niɣ učči bu ṣḥiḥ. Nec qqaɣ lmuḍuɛ mi ɣ d-ffɣen ṣḥiḥ. A waḥid. Wis tnayen. L'aḥzab ssiyasiya, ur ǧǧi ci g Lḥusima wa. Nessawal x Lmeɣrib. Lmeɣrib ikmer. Iwdan-nni carken g lintixabat. Ig ttiqan g lxiṭab ssiyasi, l'aḥzab ssiyasiya, u ikmer uzgen. Ta min teqqa ddula resmiya, lḥukuma. Idan ijj uzgen, ktar zeg uzgen, aṣlan, ur dag-neɣ ttiqin ci. Manaya ur ǧǧi ci walid n nnhara. La. Manaya walid n 99,99 g mya, itegg, Allah yerḥmu, Dris Lbesri. يعني تمييع العمل السياسي. 99 g mya. Dayman s lintixabat 99 g mya, listifta 99 g mya, kulci 99,99 g mya. Rɣecc ur d-ibdi ci nhara. Nhar wami nɣin ljamiɛa, ira teǧǧa d ij n lfaḍa deg jamiɛ lijtihadat ssiyasiya, nɣint, ɛerrint d ij n lfaḍa muɣlaq. Xu ljamiɛa wa days iqqim bu? La, ur s-iqqim ci ttaɛeddud. Ur s-iqqim ci ttaɛeddud. Rux ljamiɛa ira teǧǧa d ij n lfaḍa n lḥiwar, idwer ruxa d ij n lfaḍa n lɛunf. Wami, cu mi ǧǧiɣ d ameḥḍar kik d issawaren, d ameẓyan, qa g Imzuren, umbeɛd g Lḥusima, iḍelḍen ɣ tijjin, xelli ad nessiwer g umeẓẓuɣ, ur ǧǧi ad neffeɣ ɣer tzenqet waha. Manaya, ljemɛiyat, 84 bellɛen jamiɛ ljemɛiyat. Ljaraid ira memnuɛ, iɛlam memnuɛ. Qa necc gi ɛahd-nneɣ ira ur yeǧǧi ci manaya. Qa necc gi ɛahd-nneɣ ira ǧǧan tnayen ljaraid wa, ma tlata ṣafi. Laḥzab, ur yeǧǧi ci lḥaǧa nneḍnit. Dinni ljaraid n ddula, ira tinni n lmejmuɛa n Mulay Ḥmed Lɛalawi, anadak, dinni ljaraid ira yeǧǧan d laḥzab. Cin tlata mɛa rebɛa. Ṣafi. Tina ljaraid. Ira ur dinni ci bu ci lḥaǧa nneḍnit. Lmenɛ wanitin min itic? Defɛen lwalidin-nneɣ ad ten-ssiggden s ssiyasa. Lwalidin-nneɣ min gin? Ḍeɣṭen x ḍaɛwa-nsen. Bac ur tmirisen ca. Bac ur teggen ci ssiyasa. Aw neggaw min ɣaneɣ d-iffɣen? Iffeɣ-d ɣaneɣ min ntiɛic amya. Qu zemmaɛ temjaɛd. Illa min tzaɛed. Qu zemmaɛ mara tzaɛed ccuk, asennan. Qa temjaɛed asennan. Mara tzaɛed imendi, qa temjaɛed imendi. Inna min temjaɛed mani nni tzaɛed. Yeɛni manawya n nnhar-a tarixi, yeɛni wi izaɛen manawya. Wi izaɛen manaya izaɛ-it ttarix, zaɛen-t lmutaɛaqibin. Wac lajyal-a defɛen ttaman. Ṭabɛan, ljil-a ma yezdi-k waniti. Ṭabɛan. Ljil-a waytin ideffeɛ ttaman n laxṭa lqatila n ljil ssabiq. Ttaɛlim ntɛic ruxa lmacakil-ines. Ntɛic ruxa lmacakil n ttaɛlim timeqqranin. Ma mi s-d-kkint, ma ɛemren bdan-d. Bdan-d nhar-a, bdan-d xa rebbi zeg wami. Bdan-d umi d-neffeɣ zi listiqlal. Wami gin Lmeɣrib nnafiɛ u lɣayr nnafiɛ ira iga listiɛmar. Li'anna ncin Lmeɣrib nnafiɛ u lɣayr nnafiɛ. Neffeɣ-d zag zi listiɛmar. Mani teǧǧa Fransa? Deg-asen macina, deg-asen lmawani, deg lbarajat. Necnin mani yeǧǧa uspanyu? Ika abrid i ɣaneɣ, igi-t rkwafi. Igi-t rkwafi, rkwafi wa huwa yuqeɛ abrid ɛeskari. Dinni yeffeɣ-d Lmeɣrib nnafiɛ, Lmeɣrib ɣayr nnafiɛ. Wami d-yusa listiqlal, kemmren deg-s. Matalan ncin g Arif, ur ksin ci biɛin liɛtibar bi'anna ncin neffeɣ-d zi listiɛmar uspanyu. Lluɣa n tespanyut kksen-tt, wwin tafransist. Le titre, rekwaɣeḍ-nni ɣaneɣ n tmurt, qqaren-as le titre xalifiya, kksen-ten, wwin-d lmuḥafaḍa. Ini ruxa g Arif ma din ci wdan ɣas lmuḥafaḍa? Wa din walu. Wa din walu. Wami d-wwin ijenninat? Dinni ra zarɛen. Nhar-a nmejja. Iden, tnayen leḥwayeǧ. Ma nɛawed da yeɛza, wa nzaɛ d imesrayen tiṣebḥanin, bac ad nemjaɛ di ḥwayeǧ tiṣebḥanin, niɣ ad nejj asennan, acmi d-ɛya s lweqt umjaɛ, ad nemjaɛ asennan. Di nefs ssiyaq, din aṭas n lmutatabbiɛin qqaren bi'annahu yetsemma xmi ttarix yetɛawad ixef-nnes. 58, 59, tɛic nefs, yeɛni laḥdat, niɣ liḥtijajat, lmenṭaqa n Arrif. Cekk kamutatabbiɛ, ma twalit annahu din tacabuh jar 58, 59 d min yuqɛen nhar-a? Ncin ɛad ɣaneɣ ccafawi. Ruxa steqsiɣ cek min dɣiḍ 58 sna. Uca ci lektab ɣriḍ? Nican wa din bu kitab, maca uca ci lektab. Tesrid, ha, ruxa kulci cek tesrid. D aṣaḥafi d ameqqran. Tessawad mizyan. Nec tesriɣ, nec tesriɣ. Nec tesriɣ. Ad ǧawbeɣ s min tesriɣ. La. Xas ur nesri ci wa. Xas ad nessen min yuqɛen. Qad wad ij lɣalaṭ zi laɣlaṭ i yuqɛen. Ur jjin ci iwdan ad ɛayen. Ur jjin ci iwdan ad ɛawden. Ur ncejjel ci. مراحل التاريخ. Ttarix yaqqan iwdan. Baɛdin, ad nṣeḥḥi ij n lḥaja. التاريخ لا يعيد نفسه. التاريخ لا يعيد نفسه. Mermi iɛawed ixef-ines, itɛawad s ij n ṭṭariqa karikaturiya. Min ntɛic ruɣ, ntɛic ttaṭewwur n ttarix, walakin s ij n cckel, s ij n ṭṭariqa, gi baɛḍ lmaḥeṭṭat ma'sawiya. Cmina zzuɣ ad ssiwreɣ x min itewqiɛen amya, zzuɣ ad steqsiɣ cek. Nhar-a cek ad iwec cwiya n lexbar, li'anna cek testeqsid aṭas d iwdan, tessiwred ag aṭas d iwdan, tneqred, teḥḍaḍ. Wi yestafaden zi manaya i itewqiɛen? Qa xu mri tuɣa din lijaba, yemken mri nufel. Inna Allah yehdik, wi yestafaden? Uxa cek mi testeqsid iwdan, u traḥeḍ ɣas u teqqaḍ-as manaya kulci. Wi zak-s ɣa yestafden? الهدف بطبيعة الحال الاحتجاجات باش يستفد الشعب زي ما ناوي. Wa d الهدف. La, wa d ṭṭumuḥ. Lwaqiɛ. Lhadaf bac yestafed ccɛeb, testafed lmenṭaqa, yestafed Lmeɣrib s ttenmiya. Nhar i ra qqaneɣ gi ttenmiya, seqsiɣ-c. Luxa qa-y tennid qa nec ur ssineɣ ci, qa ẓriɣ wenni nnek, lwakil lmalaki inna 90, ma inna-c, tennid 100. يعني 100، 8 ذي حالة سراح. يعني قاعد كل نهار تسرا ij n lexbar بأنه ذين اعتقالات. Listifada? La, بطبيعة الحال, ula d ijjen wa yexs ad yaweḍ ɣa manawi. Tawči bu listifada. Wi d aneɣ ijɛlen ad naweḍ amya? Ur yessawaren rux. Din ci n ḥedd iwdan taɛtaḥen jar-asen ad ṭerḥen lasila-ya. Ma ɣa newweḍ ɣa manaya? Wi d aneɣ yessiwḍen ɣa manaya? Qa ntegg-it rxu. Kifac nebda-d neṭṭalab ci n leḥwayej beɛdin ǧǧan-d. Cek d aṣaḥafi, cmi d iɛad ɛis ijjen zi Lḥusima ad yini bina mustacfa ssaraṭan. Mustacfa twabna, txeddem, dak-s lmacakil, walakin teǧǧa. Teǧǧa. Gi Nnaḍur waxa ur teǧǧi ci, wa mi tennan ur teǧǧi ci. Walakin gi Lḥusima teǧǧa. Texṣa makina. Ad nini makina texṣa gi sbiṭar. Makina texṣa gi sbiṭar. Sawal x lxadamat yetqeddam أنه Gi ta makina texṣa gi sbiṭar, ma lxadamat. Ira tetqeddam la chimiothérapie, la radiothérapie. La chimio ɛad tqeddam-it. La radiothérapie ur tqeddem ci, li'anna makina, scanner, dak-s ij n plaque, tnid-nesɣa rux. Mri t-id-nesɣa. Maca ḥedd wa yufi ḥedd ad asen-yini manawi di lweqt-nni. Ur ǧǧi ci, ur ǧǧi tufin. Aqa cek. Wa mi d-ufiḍ qqan sbiṭar, traḥ tṣewwaḍ-t-id. Wa inna-sen qa tmut gin. Qa cek mes'ul. Qa mes'ul. Tṣewwaḍ, ur t-tṣewwaḍ ci. Maca lmes'uliya tamezwarut ɣa yinni. La, la, qa wa lmes'uliya qa ljamiɛ. Wenni tseyyan. Ad t-issɛed axak cek, cek tessneḍ sbiṭar teǧǧa. Aḥ ṣewwaḍ-it, aḥ mri-t i iwdan. Ini-asen iwdan la. Ini macina texṣa, niɣ ad neg sbiṭar tameqqrant. Ljamiɛa, a sin iwdan bina, qa ljamiɛa teǧǧa. Ini tewsiɛ, ala ya weddi. Ma tenni gi Bukidan, qa tenni d lmulḥaqa n ljamiɛa. Mulḥaqa, maca. Ǧi ka jamiɛa. La, qa ruxa mi nessawal. Qa ruxa bac ad tged ljamiɛa. Macḥal ixeṣṣa kra n ṭṭalaba? يمكن دي norme خصها يتجاوز 10000 نيغ 20000. إيوا، مشحال ɣa nɣen ci n ṭṭalaba traḥen qqan gi zi Lḥusima, traḥen qqan gi ljamiɛa? Mecḥal n ɛadad n ttalamiḍ i iteggen bakalurya gi ɛam? Qalla. يعني المطالب، سماناويا نفهم بأن المطالب الحركة الاحتجاجية tuɣa din. La, ur ǧǧi qqen din. Bdan-d, ixṣa ad twessɛen-d. Wa qqen-d gi Lmanara. Acmi neqqar ljamiɛa, yewqeɛ lferɛ n ljamiɛa, itwadeccen gi 2006. Waqet gi tewṣiyat n lhay'at الإنصاف والمصالحة. Wa Ssi Dris Ben Zekri yusi-d iḥḍa ttedcin ag ujeǧǧid. Ṣṣifa-ya tanitin. Gi Bukidan. Gi lḥukuma n Sidi Ssi Ɛebbas. Yusi-d wazir التعليم العالي. Inna-k ixeṣṣa ad nwesseɛ. Iqeddem-as ujeǧǧid, ixeṣṣa ad nwesseɛ. Ad nexzar min teɛnant ccuɛab, mi gi ɣa-neɣ bezzaf d iwdan Lḥusima traḥent xasent ɣa Wejda niɣ ɣa Fas, wa sent-neg dinni. Oui, qa d mani, qa mi tuqiɛ. Qa mi tuqiɛ. Acmi ɛad mɣa. كذلك المحتجين ssiwren x المعامل، x الشغل. Qa ṭṭef-d ict ict ruxa. Ṭṭef-d ict, ad neṭṭef ict ict. Ha الجامعة. ومع ذلك، necnin, gi 2016, gi الجهة. Wami الحكومة, لأن gi منارة المتوسط wa dak ci الجامعة. Wami ufiɣ ci gi منارة المتوسط wa ci الجامعة, nniɣ-as i وزير التعليم العالي, raḥ-d ad neg ijj n الشراكة. Cek awi-d cwiya n ṣṣwaled zi الوزارة, nec ad geɣ cwiya n ṣṣwaled zi الجهة. Bac ad temɛawanem. Ataf, ad nwesseɛ الجامعة n عبد الملك السعدي danitin, bac لأن ɣaneɣ مشكل الاكتظاظ. Ad neɛzem, ad nwesseɛ lferɛ gi Lḥusima. Inna-yi, nniɣ-ac macḥar, inna-c macḥar ad tged? Nniɣ-ac nec ad geɣ 7 melyar u neṣṣ. Nniɣ-ac macḥar ad tged? Inna-yi ad geɣ 6 melyarin u neṣṣ, 6 melyar u 400. Nec uciɣ 7 melyar u neṣṣ, uciɣ-t ssarseɣ-t. الوزارة wa tessars ca? Qa nec uciɣ-as-t i netta. Qa nec uciɣ-as-t i netta, učči bu inec. Qa nec uciɣ-as-t, ma yessars-it, ma ur t-yessars, الله أعلم. Ruxa tesriɣ, qa nebni الجامعة. قال يا ودي, qa nenna-t, qa ɛam u neṣṣ zeg wami t-nenna. Am teqqan-d mesrayen, ad twannan d iwdan, bac ad smin iǧǧan. المعامل. Wa d lmuɛḍila i ɣaneɣ gi Arif. Arif bac ad niri gi Lḥusima, ssiwreɣ Lḥusima, لأن Arif ur t-issin ḥedd ɛad. Ma is d-ibedda, mkur ijj ma is d-ibedda, mkur ijj Arif-ines muk iga. Acmi ad nawi abrid x Arif, ad awin abrid المؤرخين, ad awin abrid iwdan n ljuɣrafiya, ad awin abrid lmuxteṣṣin, nec akisen raḥeɣ. Nec učči bu d lmuxteṣṣ. Nec učči bu d lmu'errix. Nec učči bu d lbaḥit deg ljuɣrafiya. Acmi ad awin abrid ad iyi-temmren, nec akisen raḥeɣ. Walakin Lḥusima, mi zi ra tɛic Lḥusima? S lmina. U ɛawed, qa Lḥusima, lḥayat-ines tɛic s tnayen leḥwayeǧ. إلى حدود 79. 79 qber ira tɛic s lmina, s iselman. Ha Saladérut, ha iselman, ha. Ira tɛic s lxarij. Min da s-itkemmaren cwiyt itaɛtaɛ, ira ssiyaḥa. Min iweqɛen gi lxarij? Lxarij ijj nhar, iwdan ira ur tetten ci ḍaɛwa-nsen. Min d-ixeddem isqada-t-id. Wa tafed ijjen ixeddem x lɛaila, x lxarij. D 79 ibda-d, iḍhar-d ijj n lɛamil nneḍnit. Rkif. Ibda itmezza gi lxarij. Ssufuɣen-t. Bda truwaj. Bdan tlata n lɛawamil. Iselman, zi أواخر الثمانينات, qḍan xasen, Saladérut bellɛen kulci. Acmi tbellɛen Saladérut, min ituqiɛen? Iɣaruba rejɛen. Min ituqiɛen? Iwdan ur xeddmen ci. Ha waḥid. Lxarij, ira d-itawin cwiya n ṣṣwaled, iwdan ur qqimen ci tijjan ḍaɛwa-nsen u ṭawwaḥen, ksin ḍaɛwa-nsen u wan. D win bu xeddmen xasen. X uneggaru-ya, ag l'azma dihatin, tina zzun min ɛaksin ssaytin ad ccen dihanitin. Iden min yartaḥen, 2006, tessufeɣ-d ddula-nneɣ, ag الاتحاد الأوروبي, بأن الاقتصاد n Lḥusima 83% n rkif. Yallah 17% deg-s lxarij, deg-s iserman, deg-s ssiyaḥa, deg-s lfilaḥa. Acmi neqqar manaya? Rkif, qa d rɛucbet, tḥewwalent, teɛqab d lmuxeddir, kettin teznuzant. Učči d lmaɛamil. Iden madam 83%, ad neg lɛamaliya n tmeǧǧarin, leḥsab n tmeǧǧarin. Mara nekkes 83%, teɛtaḥ 17. Iden mac ɛad nɣtic n ttecɣil. Tsemma niri mutafa'ilin, ad s-nini 17% i ixeddmen. Mara yaṭṭas. Mara yaṭṭas. Nettat ur tekmir. Nettat ur tekmir. Iden 90%-ya ur xeddmen ci. Min ɛeggen? Ur xeddmen ci, ur qqaren ci, ya. Waxa wa lmuckil, ur xeddmen ci, ur qqaren ci. Ixeṣṣ ad nexreq lmaɛamil. Bac ad nexreq lmaɛamil, min da ixeṣṣ ad neg? Cek mara ɣak ṣṣwaled, wa nniɣ-ak raḥ-d, ad iyi-d-tged ijj n lmaɛmel. Twaffart ḍḍuruf. Atased gi ṭumubil, ad tḥesbed macḥar n lweqt i ɛad tgid mi ɛad trewwḥed, wac din ci lmina mi s ɛad tessufɣed, wac din ci ubrid, li'anna tneǧǧed, atased, ad tinid ad geɣ ijj n lmeɛmel, ad ak-sen-ǧǧeɣ zzit. Ssuq n Lḥusima qa d akkuḥ. Qa ɛadad n ssukkan qlal. Iden bac ad tneǧǧed ad tged lmeɛmel ad yessexdem iwdan bezzaf, ixeṣṣ-ak ad tessufɣed. Ma imma i baqi مناطق المغرب، ma imma الخارج. Mara i baqi مناطق المغرب، ixeṣṣ-ak ad tẓaɛed abrid bac akamyu ad yaweḍ deɣya. Mara i lxarij, ixeṣṣ-ak ad tẓaɛed lmersa. Mara ɣar-k ci ra d ta, ra d ta, muk as ɛad ad tged? Wa tzemmar ad tged listismar. Oui. Mara inni mi zi d-nuca ruxa necni, neqqar-as i ddula-nneɣ, a lḥukuma-nneɣ, g-aneɣ abrid. Wi ra ntegg abrid n Daza. Maɣar Daza, tessent Daza, Daza, Daza. Daza deg-s lmaɛamil, les pièces n ṭumubilat. Melmi tent-gin? Neɣ umi tgin l'autoroute? Ɛad bdan lmaɛamil. طبعا. الأمر واضح، يعني مرتبط. Necni newwi-d ṣṣḥab ṭumubilat. Lmaɛamil ssa zi Ṭanja, ɣar-neɣ da bezzaf. Nenna-as yallah tgem cwit lmaɛamil. Raḥen akid-neɣ. Azzun ad gen. Nemrasen mi ɛa gen. Nnan-aneɣ swejdem-aneɣ ttekwin. البنية التحتية. D ubrid, abrid-a n Lḥusima Daza. Melmi yebda? Neɣ umi ur ica bab Rrif? Première division. Première division. Aqa-t ɛad wa ikemmel. Aqa-t ɛad wa ikemmel. Iden acmi d-itas wenni, yetseqsa, iqqar-ak abrid melmi ɛa ikemmel, tga wami d as-tuced lweqt. Xu zemma ɛad yebda lmeɛmel. Rux umi d as-nnuca abrid melmi ɛa ikemmel. Nenna-asen qa lmina n Naḍur. Qa tebda deg-s lxedmet. Mara neɛdel abrid n Naḍur ɣer Lḥusima, nwesseɛ-it. Ataf yallah ikamyuten ɛa iṣeddan, u tekmil 40 daqiqa ɛa ggen. Ad sen-yeɛjeb lḥal. Ad stetmaren di lminṭaqa. Ṭebɛan, newwi-ten-d. Azzun ad bdan. Nenna-asen zi ssami xed beddam d bennim lmaɛamil. Ad yas ag lmina itkemmar, ag ubrid itkemmar, ataf kurci. Li'anna mani ur d-iheggi ci g ijj n lweqt d ict. Si Lyas, wa daɣ-yeqqim bu aṭas n lweqt, ɣar-c las'ila manawiya i tennid, ɣar-s ijj n lirtibaṭ, annahu rebda ura di lḥiwarat, teqqared bi annahu, wanitati ura d aɛḍa n lḥizb qqaren annahu ccɣel n lintiqam zi lḥukuma i tqada Lɛadala wa Ttanmiya i lmenṭaqa, li'anna ḥizb Laṣala wa Lmuɛaṣara qwi dinni, wanitati d ijj n ttawil n aṭas. Ad kemmreɣ nnuqṭa-ya mara mumkin. U cekk rebda teqqared bi anna lwalid-nnec tuɣa itweṣṣa-c ɛadam ttacebbut s lkursi, u cekk rebda teqqared anna lmeṣlaḥa n lmenṭaqa-inu d lwaṭan-inu d imezwura, ma wa tfekkared ca cuma ad tqeddmed listiqala ɣir bac ad txedmed lmenṭaqa? Fekkareɣ, bac ad ak-iniɣ ṣṣidq. Wa awel merra yemken ad t-iniɣ. Mačči fekkareɣ wa. Nniɣ-as ma ɣef tɛaqbem Arif. Li'anna Ilyas zi Arif. Li'anna Ilyas yusi-d ɣer Rrbaṭ s reḥfa. Li'anna Ilyas u ɣar-s di kaɛminin-s ra xar-s, ra ɛziz-s, ra yemma-s, ra baba-s. Li'annahu yewweḍ-d ijj n ssiyed, ibrez ticxum, ur txisem ci. Kenniw ya ɛilyat lqawm, ini ma yetdewwa. Ṣadiqan, nniɣ-as. Nniɣ-as qa necc ur giɣ ci am yinni neṭniṭ. Necc ɛemmas wa azuxx lmenṣib. Ini ma yetdewwa. Mara lmeṣlaḥa n tmurt-nneɣ ad yugi Ilyas, ur ǧǧi ad yugi wa. Qa necc ad ak-iniɣ ijj n lḥajet, ad kum-t-iniɣ zzag-s i ɛa xetmeɣ. Wami, sbiṭar n lkunsir, wi t-id-yewwin? Wwin-t-id jemɛiyat lɣazat ssamma, jemɛiyat lḥaqiqa berrif. Nɛa umi zzag i d-ttaṣlen zi ddula. Nnan-ayi min teqqam mani lkunsir, mriɣ-asen laɛdad n yiwdan i yetraḥen zi Lḥusima ɣer Rrbaṭ. Nnan-ayi nekkes ljemɛiyya wa tnejjam, nniɣ-as ljemɛiyya tekkseɣ zi ddunit. Mara deg iman sbiṭar. Ilyas, ur ǧǧi ad yugi zi lmenṣib wa. Mara Arif-nneɣ idur d aṣebḥan. Tamurt-nneɣ tdur d taṣebḥant. Ad uguɣ qaɛ. Ur ǧǧi zi lmenṣib wa. Walakin iwdan-a, cwiṭ ɛifi ad ssiwreɣ xini neṭniṭ. Tmenniɣ anna ad aneɣ-ẓan am netnin, učči am nnawaḥi n Lmeɣrib. Dinna gi nnawaḥi n Lmeɣrib, din imukan tɛanan ktar zzag-neɣ. Bac ad niri ɛawed tani ṣṣraḥa. Qa kenniw gi Nnaḍur dinni imukan tɛanan ktar zi Lḥusima. Qa gi Wezzan, gi Ccawen dinni imukan tɛanan ktar zi Nnaḍur. Qa gi Tinɣir dinni imukan tɛanan ktar zi Ccawen. إلى غير ذلك. Mara nexs a nexdem tamurt-nneɣ, awwel ḥajet ixeṣṣ a tt-nermed, وهو a nini lḥaqiqa. A nini lḥaqiqa. Ha min din, ha min nzemmar, ha min ǧan ur t-nzemmar ci. A nini lḥaqiqa. كن على يقين. Nec mmi-s n Lḥusima. Nec mɣareɣ din. Tesɣabareɣ din. Ɛataḥeɣ c jjuɛ din. Ɣriɣ din. Qerɛent xa yessi. Iwdan-nneɣ din ṣebḥen. Walakin ad asen-nini lḥaqiqa. Ur čči bu d rɛib a ɣar-sen nraḥ a sen-nini neɣleḍ. Mara lḥukuma-nneɣ tenna ɣelṭeɣ, ur čči bu d rɛib. Mara lmuntaxabin-nneɣ nnan neɣleḍ, ur čči bu d rɛib. Mara nnan-as neqq wa ɣar-neɣ ci mzid akum ɛaneg, ur čči bu d rɛib. Ruxi, iwdan min txezzaren g ljiha. Qa ljiha ɣar-s 40 melyar santim i d as-ticc ddula. Qa necc ljiha u n-ticc bu ttaraxiṣ bac ad nessidef ṣṣwaled. Qa mara ucin-aneɣ-d ci n ḥajet zi Rrbaṭ, qa tenni mara u d aneɣ-d ucin ci. Qa min twaram amya ljiha n Ṭanja, wa xeṭṭa s Tiṭawin, wa qqaren iwdan ma iḍewweḍ, ma idiga. Qa taḥeɣ tettaɣ-d zi barra waha. Gguɣ ɣer lxarij tettaɣ-d. Qa g 4 n sswayeɛ tettaɣ-d leḥwayeǧ u ɣar-i bu rḥeqq, u ɣar-i bu rḥeqq. Wa traḥeɣ. Wa tettaɣ-d u ɣar-i bu rḥeqq, xelli ad teg g lqanun u ɣar-i bu rḥeqq. Wa taseɣ-d, wa tawiɣ-t-id, wa qqareɣ-as i lḥukuma fiha ma tnit ma ɛeǧǧ rḥeqq. Manaya d aneɣ mi ixeṣṣen iwdan, a sen-nini lḥaqiqa. Mara nexḍa a sen-nini nexḍa. Mara ur nexḍi ci a sen-nini ur nexḍi ci. Mara ɣar-neɣ a sen-nini ɣar-neɣ. Mara ur ɣar-neɣ ci a sen-nini ur ɣar-neɣ ci. Mara xḍan nitni a sen-nini d kenniw i yexḍan. Ma mumkin nhar ad asen-nqeddem ḍamanat? Ḍamanat i yiwdan. Ma dinni ca n ḍḍamanat la zi lḥukuma, la zi ljiha, la zi... Min dak ɛini, nec qqareɣ-ak-t. Min ɣar-i, min da isemmeḥ lqanun d limkaniyat a t-geɣ i Lḥusima, d lmanaṭiq, d laqalim nniḍen daxel ljiha, u čči Lḥusima weḥd-s. Wa teggex-t. Min giɣ rux uneggaru-ya? Uciɣ-as tinɛacin kulci i ttaɛlim, bac u teɛtiḥ ula d ijj umeḥḍaṭ, aḥamuc, niɣ d aḥamuc gi taddart. Nga transport a ten-d-ntawi ḥetta lmedrasa, a ten-ntarra ḥetta d udrin. A nebni lmadaris, ɣar-neɣ, nga tinɛacin, nḍebbaṭ cwiya n tenɛacin. A nraḥ a zag-sent neg manaya. Nec ḍḍamanat i ɛawceɣ daniti. U zemmareɣ ad ḍemneɣ ci n ḥedd nneḍnit. Lḥukuma ur ḍemmneɣ ci. Am nettat ur d ayi-tḍemmen ci. Fehmed? Walakin nec nniɣ-as i ssiyid ṛa'is lḥukuma, itfehhem-it gi lijtimaɛ i kis nga. Nniɣ-as a ssiyid ṛa'is lḥukuma, yalla a naḥem fus g fus. Intixabat kemmrent. Win iḥekmen iḥkem. Win d-yewwin yewwi. Qa nec uriɣ-t, uriɣ-t, a ssi. Teẓriḍ. Wa mi ɛda intixabat, s 10 ayyam, intixabat, nnata'ij nhar n 8, nhar n 18 ssufɣeɣ-d lmaqal. Nniɣ deg-s manaya, a lemɣarba, aḥ-d a negm lmuṣalaḥa. A naḥem qa-neɣ taḥeddiyat timeqqranin, la iqtiṣadiya, la ijtimaɛiya, wala xarijiya. Ha ra ḥedd intixabat, nnan-ayi iwdan ma wi azzu di lḥukuma. Aya weddi azzu bu lḥukuma. Azzu ɣa naḥ jmiɛ. Ur d ayi-iṣennet ḥedd. Ur d ayi-iṣennet ḥedd. Si Ilyas, qbel ma neɛdu ɣer ijj n rebɛa n lasma, ijj n ssu'al ḍaruri, xuṣuṣan ma wac d-yusi ca n nnhar annahu, yeɛni, ijj lɛitab i yixef-nnec, xuṣuṣan mani nesra bi anna umas n Muḥsin Fikri yenna bi anna Muḥsin Fikri yettaṣel-d zay-c qbel ma tewqeɛ lḥadita-nni 3 imaren. Nec nniɣ ktar zeg iman-nec, Muḥsin d ameddukel-inu. Muḥsin d ameddukel-inu. Muḥsin melmi ra ɣar-s ci lmuckil yettaṣel-d zay-i. Wa ra tḥellaleɣ lmacakil-ines. Wa tḍennit ca annahu ljawab-nni faqaṭ tuɣa yebdi unẓar bu ṣṣura n Muḥsin di. Ur ǧǧiɣ ci, tsemma tnayen leḥwayeǧ. Inhar-nni ilaq-ayi ɣer ḍḍbib n teɣmas. Ira ijj l'alam d ameqqran. Nec ɣar-i tilifun-inu qa teẓriḍ. D ameẓyan, ur t-ijji ci bezzaf din, les appels en absence. Nec ur ssineɣ ci iga tilifun. Nec Muḥsin daymen ira ǧǧawabeɣ. Ur ččiɣ manaya. Nec ɣar-i kis ijj lɛalaqa. Zaydun baba-s, Allah izid-lu f ṣṣeḥḥa u f leɛmer. Baba-s g 84 wami d-neffeɣ neccin g lintifaḍa, baba-s ira yeǧǧa d ṛṛayes n lbaladiya. Yeṭṭef-ayi zeg ufus. Yuca-yi ijj n nnaṣiḥa d ijj n lḥikma, tni d ijj n ddaɣ ila ḥudud ssaɛa. Wa mi kis msagareɣ muxxaran, tuqa wa xas iɛqir ci, wa fekkaɣ-t-id. Nniɣ-as: a ɛizi lḥaj, ma tɛeqred, kifac? Inna-yi: a mmi, ḥennuɣ x ruxa-nni. Lidalik, ur teǧǧi ci ɣa tasi-d teswiɛt n Muḥsin. Cu teǧǧi tasi-d teswiɛt n Muḥsin, am wi dak tasi cek. Am wi dak tasi ijjen gi Ddar Lbiḍa. Tasi-d teswiɛt n Muḥsin. Ijjen ssid ira tɛataḥ akid Samya. Tsusa d atay. Ntawi-d cwaru. Tessawar ag waya uya. Cmi ɣas itiri ci lmuckil tegg-ayi tilifun. Wa qqaɣ-as: a Muḥsin, ur s-tɛawad. Wa s-nḥel walakin ur s-tɛawad. Wa nḍeḥḥek. Ira ɣa-y kis ijj lɛalaqa nneḍniṭ. Učči lɛalaqa yan ssen iwdan. Učči ljiha, niɣ la. Muḥsin ay tegg-ayi tilifun qbel ma d-iriɣ agi ljiha, ntaɛtaḥ qbel. Wa baba-s amuk dak nniɣ, wa nniɣ-as, twuriɣ-t. Mara nhar-a qa daniti nessawar akid-k, baba-s n Muḥsin. Ira yeǧǧa d ṛṛayes n baladiya, qa ur t-ssinen ci iwdan, qa gi 84, gi lintifaḍa n 84, qa netta ira yeǧǧan d ṛṛayes n ljamaɛa n Yemswaɛen. Ira weqt-nni ddula, ira teqqar-asen a kineɣ ssiwren, a kineɣ ggen, wa yeṭṭef-ay deg ufus. Iden ur ǧi tasi-d teswiɛt-ines. Yeɛni كضحية، كشهيد، لقمة العيش. Tasi-d teswiɛt-ines. Qa g ijjen ssid ira tɛataḥ akid. Si Ilyas, labud tuɣ ssu'al-a, teɛliq-ak, matalan, lbalaɣ i yesḍar mustacar Lmalik Ɛali Lhimma x zzyara-nnes i Benkiran. Ṣadiqan, cu ɣay bu teɛliq. D tamesrayt-a txeṣṣ ad nayen iwdan. Benkiran d lmustacar n Lmalik. انتهى الأمر، نشو. أربعة الأسماء في كلمة، في جملة. ناصر الزفزافي. من سكان الحسيمة، أتمنى أنه ما يقال عنه ad yiri خاطئ. أتمنى أنه ad yetmetteɛ s lḥurriya-ines nni ǧǧan tuffar-it lqanun lmeɣribi. Muḥemmed Jellul. Muḥemmed Jellul, mmi-s n Bni Buɛayyac, n Ayt Buɛayyac, nni ǧǧan yiwet si tcaynu. Wami s-ǧǧeɣ xabar n leɛtiqal-ines, tu'athar bezzaf. Wa ɣay kis bu ɛalaqa, netta am Naṣer, ɛemmas ur nemsigi, ɛemmas ur nessiwer ag waya uya, ssneɣ-t avant, qbel, ssneɣ-t. Amux ssneɣ baba-s n Naṣer, qbel. Ɛemmas ur kis iɛti xa g riyam umi ra yeǧǧa liḥtijajat. Walakin qqaɣ-as lmaqalat-ines di taɛi umi ra yeǧǧa gi rḥebs. Tfaɛleɣ akis bcekl ijabi g lmaqalat-ines. أتمنى له. Ɛebd Lwafi Leftit, wazir ddaxiliya. Ɛebd Lwafi Leftit, wazir ddaxiliya, ra netta d arifi, zɣahu, tabeɛ-ik-nni wi nnaḍu, zgi tfaɛsit. Ireǧǧa d lɛamil xaxu. L'aṣda, ida neɣ d-yusin zi Nnaḍur, mi ireǧǧa d lɛamil tiṣebḥanin. Ira qqaren-ak ijjen ssidi zeyyaɛ d aɛeggaḍ, ur yessin ḥedd, ixeddem ccɣel-ines waha. Rubbama d wadin at irifiyen, lqadar-nsen d wanitin. Mara qqen gi rḥebs, bqa qqen gi rḥebs. Mara qqen aɛbar i rḥebs, qa tukan tnin yeǧǧan aɛbar-a, ɛawed tani tsemma, amuk tukan inin yeǧǧan gi rḥebs, tukan inin yeǧǧan gi barra. Axir isem Muḥemmed Ziyan, ula netta yemken d arifi. Min tana? Muḥemmed Ziyan, lmuḥami. Muḥemmed Ziyan. Ziyan, lmuḥami. Axir isem. Win yeǧǧan dinat d aṛis n lḥisb, ra netta. Wah. Ziyan, ssneɣ-t tlata n leḥwayeǧ. Ssneɣ-t. Barḥen-as-d. Ifi ɛma x Ṣṣerfati, yeched bi anna Ṣṣerfati brazili. Wa sɣuyyeɣ umi t-iga. Sɣuyyeɣ. Dinna ssneɣ Ṣṣerfati d ameɣrabi. Lmuḥami n Ṣṣerfati, l'ustad Ɛebderraḥim Berrada, yugi umi s-d-ibarreḥ Dris Lbeṣri. Bac ad ifi, lianna ḍaruri l'ijra n tterḥil ixeṣṣ-as ad ig. Yusi-d Si Muḥemmed Ziyan. Ssneɣ-t wami ra yetrafaɛ g lqaḍiya n Lamawi. Ssneɣ-t umi iɛaqeb d wazaɛ n ḥuquq linsan. Waxxa. Yallah, ci ijj inna-yi ǧini, qa d lmuḥami g Lḥusima. Ci ra ssneɣ-t d lmuḥami g Arrbaṭ, wazaɛ n ḥuquq linsan. Atqadac Si Ilyas, tqadac s waṭṭas x twasit n lqubul-nnec di lḥiwar-a i kineɣ teggit.